Чӑваш Енре таврапӗлӳҫӗсен пӗрлешӗвне йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитрӗ. Ҫак пулӑма халалласа республикӑра пӗрремӗш хут Краеведени шкулӗ ятпа таврапӗлӳҫӗсен тӗлпулӑвӗ иртрӗ. Унта ӑсчахсемпе студентсем, шкулта вӗренекенсем хутшӑнчӗҫ. Пухура хускатнӑ ыйтусемпе тата сӗнӳ-канашсемпе Алексей Енейкин паллаштарать. Чӑваш Енри таврапӗлӳҫӗсен пӗрлешӗвне шӑп та лӑп пӗр ӗмӗр каялла, 1921 ҫулта йӗркеленӗ. Анчах та тепӗр вунӑ ҫултанах унӑн ертӳҫисене репрессилесе ушкӑна салатса янӑ. Тепӗр хут краеведсем вӑрҫӑ хыҫҫӑн кӑна пӗрлешнӗ. Шкулсемпе университетсенче ӗҫлесе тӑван тӑрӑха тӗпченӗ, кӗнекесем кӑларнӑ. 1991 ҫулта таврапӗлӳҫӗсен ҫӗнелнӗ ушкӑнне йӗркеленӗ. Вӑл вӑхӑтри хастарсенчен пӗри Виталий Станьял ӑсчах тӗлпулӑва пухӑннисене видеоҫыхӑну урлӑ саламларӗ. Хӗрсемпе каччӑсем, ку вӑл ачаран пуҫланакан ӗҫ. Краеведничӗ питӗ анлӑ. Таврара мӗнпур ҫемье, уйрӑм ҫын, ял, урам, шкул, хуҫалӑх пурте таврапӗлӳҫӗшӗн тӗпчемелли япала. Тӑван тавралӑха тӗпчекенсен йышӗнче халӗ чӑнласах тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсем тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗр-пӗрин пултарулӑхӗпе паллашса паха йышши кӗнекесем ҫыраҫҫӗ. Пӗрлешӳре тӑракансем пурте тӗрлӗ пултарулӑхра палӑрнӑ. Пӗрисем ҫутҫанталӑк ыйтӑвӗсене тимлӗх уйӑраҫҫӗ пулсан, теприсем ялсене хӑтлӑх кӳрессинче тӑрӑшаҫҫӗ, палӑксем те лартаҫҫӗ, ҫӑлкуҫсене тасатаҫҫӗ. Халӑха ертсе пыма, ҫӑлсене тасатма тухсан 54 ҫын тухрӗ. Уже урӑх яла качча кайнӑ хӗрарӑмсем килчӗҫ. Ниме. Да. Кашни халӑхпа пӗччен тӑваймастӑн. Вӗсене пӑрта ертсе пымалла. Вӑл Турӑ пулӑшмасӑр пулмасть. Таврапӗлӳҫӗсен йышне ҫамрӑксем хутшӑнса пыни те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫитӗнекен ӑру тымарсем пирки манмасӑр тӑван тӑрӑхпа кӑсӑкланса ӳстӗр тесе волонтерсем шкулсем тӑрӑх ҫӳреҫҫӗ, лекцисем вулаҫҫӗ. Сӑмахран, Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗ Виктор Сорокин ятарлӑ проект ҫырса 800 пин тенкӗлӗх республика Пуҫлӑхӗн грантне ҫӗнсе илнӗ. Тӑваттӑмӗш курсра вӗренекен краеведени шкулне кашни ҫулах ирттермеллине калать. Унӑн тӗллевӗ Чӑваш Енри культура пӗлтерӗшлӗ ҫуртсемпе тӑван тавралӑх историне тата чӑваш чӗлхине упрассипе тухӑҫлӑрах ӗҫлесси. Ҫак ыйту хӑйӗн пӗлтерӗшне ӳстерсе кӑна пырать. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ юхӑма ытларах ҫамрӑка явӑҫтармаллине палӑртать. Тӗлпулура сӑмах илекенсен йышӗнче Вӗренӳ институчӗн ректорӗ Юрий Исаев, паллӑ таврапӗлӳҫӗ Эдуард Бахмисов тата ытти сумлӑ хӑнасем хӑйсен сӗнӳ-канашӗсене пачӗҫ. Самана уттинчен юлмасӑр тӑван тавралӑх илемӗпе пуянлӑхӗшӗн тухӑҫлӑ ӗҫлес тесен пурин те пӗр ҫыхӑра пулмалла. Генеалоги, археологи, музей тата архив ӗҫӗсене пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Аваллӑха тӗпчессипе тӑрӑшакан Николай Мясников Чӑваш Енре 3 пин ҫурӑ архитектура палӑкӗ пулнине палӑртрӗ. Ҫавӑн пекех 200 ытла хулаш. Вӗсене тустаракан вӑрттӑн шыравҫӑсен йышӗ вара ӳссех пырать. Вӗсем историе тӗпчес ӗҫре пысӑк сӑтӑр тӑваҫҫӗ. Халӗ ҫак ҫивӗч ыйтӑва тимлӗхсӗр хӑвармалла мар терӗ вӑл. Марина Краснова преподаватель вара астӑвӑм сукмакӗсем тумаллине калать. Тӗслӗх вырӑнне тӑватӑ район урлӑ 100 ҫухрӑма тӑсӑлакан Хусан хӳтӗлев чиккине палӑртса иртнӗ ҫулсенче йӗркеленӗ ятарлӑ экспедицие аса илчӗ. Таврапӗлӳҫӗсен сӳтсе явмалли чӑннипех те нумай. Ҫавӑнпа та ҫакӑн евӗр усӑллӑ тӗлпулусем малашне йӑлана кӗресси никама та иккӗлентермӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Олег Цыпленков, Василий Дворников.